Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Bismillahirrahmanirrahim. Sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kita mau coba ngetes. Ngetes dulu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dia yang ngalahin. Oke, ada si Fadli, ada Bima juga dia dengan ninja merahnya. Muternya di HI. Hah? Muternya di HI. HI ya HI. Ada ya? Ada ya? Asap itu banyak. Keluar kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillah. Gue dorong. Ngejim dia. Jangan dulu, Jam. Punya gue giginya nyangkut lagi. Awas, jalan. Ngapain dah pinggir-pinggir? Gue stopin dulu. Iya telat. Cuma 121 doang tadi. Gak mau masuk gigi motornya. Hah? Diras. Bensinnya dirasin. Dinaikin. Ini yang naikin loh.
cuma 139 juga. Cuman tembus 139. Gak sampai 140 loh. Gak sampai 140 loh, gokil loh. Kenapa ya? Apa emang torsi motor gue tembusnya cuma 139 doang? Pakai karbu PWL nggak ngaruh berarti ini. Sama aja cuma 139 doang, cuman ininya lebih cepat. Gila, motornya kenceng ya, sampai kesalip. Motornya kenceng asli. Asli motornya kenceng deh. Asli motornya dia kenceng banget. Motornya dia kenceng. Motornya dia pasti lebih dari 140 gitu larinya. Aduh, mantap. Bocah mana itu? Kemana dia? Gila, motor lu kenceng banget. Motor gua nggak ngimbangin sumpah. Kok mereka putar balik ya? Tadi kayaknya awalnya menang dan tadi udah pertama dah. Apa? Tadi pertama kali menang dah kayaknya dah. Sekali, tadi kenceng banget motornya sumpah. Gua nggak bisa nguber. Wah, di mana makanya gue bingung. Taruh dulu. Iqbal juga nggak ada. Nyetar nih. Tuh nyetar tuh. Kemana deh? Oke, karena jauh. Yuk. Kita ulang, kalau dia menang berarti motor itu kita. Gila, kalah gua. Nyangkut gigi gua. Oh. Dia nahan banget. Kenapa ya? Asli kenceng motornya dia. Dan motornya gua nggak bisa ngimbangin ya. Ngejong motor gua.
Gila. Gila motornya kenceng banget sumpah. Motor gua nggak bisa tembus 130 buat lari. Kacau sih. Gokil motornya dia kenceng banget malam ini. Ada apa gerangan dengan motorku? Halo. Jebol motor gua, sumpah jebol. Ngancing ini, ngancing motor gua jebol. Motor gua jebol, serius motor gua jebol. Jebol asli motor gua. Ngancing ini, ngancing ini motor gua ngancing. Oke, jebol semua aja udahlah. Paling karena kemarin Seher juga masih kena pecahan membran dan masih nancep blok baret juga. Jadi ya nikmatin. Tosis masih sih 139 doang. Oke. Udah 12. Dapat bantuan stepin motor gue, udah ngelos motor gue. Atasannya jempol lagi. Aduh, baru bocor mah. Gua tutup coy R25. Iya. Iya, tanya aja nanti yang ngerekam lo. Aduh. Jempol lagi. Tut. Heran gue, kenapa ya? Anak-anak. Masa iya? Emang kenapa? Kayak ngering. Kurang basah berarti. Iya padahal. Tapi masih nyala nggak nih? Enggak. Dulu. Serius? Tunggu adem dulu kali. Nggak kayak ninja kali. Ngelos tuh. Wah. Kayak ini membran apa blok apa? Bisa bambu. Hah? Bisa kelahar bambunya yang remuk. Anjir. Belah mesin sih paling. Duit lagi. Jadi mati di sini apa di sono? Di sono. Sono didorong sini. Terus sampai sini. Buset, ngapain lu dorong? Enggak, jalan. Oh, jalan. Oh, langsung tarik kopling. Tarik kopling. Tapi nggak dari kanan, apa dari tengah? Hah? Dari tengah. Tengah. Aduh, masih belum dapat setelan yang pas, nggak kayak karbu yang kemarin. Becek aman aja sih. Jadi mana nih intinya nih? Jadi intinya ini jebol. Kenapa motor gue jebol semua sih ya? Aduh, motor gue jebol lagi coy. Ngelos nih diselah. Serius. Hah. Baru udah gue campur loh. Baik Mei, istirahatlah dulu lah. Oke Mei, gua kelas dulu nih ya, karena motor gue jebol ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.